Joton lamsugo minute channel bisingto engkai tipura onek sikok agarka sal kathang kathangno je adi de mane nog nukungo haboi nog bising haboi o sikok fan tilangai thangka anta dia bon darak nunga rok ba darak sana rok ongoi mangkhana engkai je adi de ma je bono sikok no nungoi tongkha engke police rok no sakona baibo koikha engkai tei sikok no nungkha engkai bono phano sakonani bagoi koikha hai kino saburum burum je sikok tripura o mani khongma rok nungjagai tongo rubber khongma rok nungjai tongo onek mani khongma rok nungjai tongo tripura onek sikok bangai tongkha engkai phaidi chung nailai gano sal kuthang kuthang no sikok masa boroboni phaioi adi sungni nog nukhungo mani khongna bagoi hapaikha adi sung nogo kebo kori sungni bo mani khongna bagoi nog bisingo hapka darak sanai da ongkha tama ongkha oma haike mani khongna bagoi nog bisingo habai thangka tei botabok mani khogoi fan khogoi tobogoi bario akholai thangka kebo bono nungoi tongkha hingke o adi sungni nog nukni borokno sahonan bagoi bo koijakha ama haikino mani khogoi bario akholai thangka kebo nungnai kwrui o sikokno hai 이거 시각 하여 진너가 나리 안가 해요 안돼 티브라서로나 아예 시고 보너 라마 캡노 관계 안게 사베디 뭐 비앙동 사차가 탕같이 사차가 탕이 파요 빅진이 팬 고기 탈랑가 어rum니 어rum니 동문이 알아 할까 뭐 그게 시원 나와 이게 뭐 나니 뭐 사차가 탕이 땅카이 이거 정도 두가이스 이거 하이가 뭐 두비스도 와 아세스 탕디로 능 라마 만자키다 오 보러 라마 만자키다 뭐 너탈사 너커야 뭐 다가 룸 함나 뭐 팬누카 actually 뭐 팬 공내는데도 뭐 팬 공내 보러나 딱 보러 오면 뭐라사 능 만자그리 능 만자가 보러 가는 만자그리 mang sakita 너무 보내다 보나 돼 강과 심하게 누구도 어브라마 man sakita mosden deng ma haike police no sirina nangan gai per kai nangan 어머 다 세이 우리 때문에 떠서 뭐 무시게 ba ta pen nai thok ta lang ta bo tam ta silese pa dang no ke 아이고 몰라 지금도 uf jungpan afrlai ta tin ha ke 라이크다 상내다가 ibi 이거 봐 kebetulan ta 아랍 자다사 adi 무크라버사 너를 kiko 에나데 봐 Bini sekitar orang 오 주다 카이사 티라 에나데 오 바이크 아시면 누구게 Kau je lo kaki apa? iga data 123 Dia tak logo. e mane amni ayo haike bo Ini ang nong logo sing na. ha Ang nong logo sam juta tunggu.